Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ngwenyama Inkosi Yamakosi Gomani 5. Paramount Chiefs, Lundu, Kyungu, Chikulamayembe, and Kaduya, Senior Chief Nkumbira, and all traditional leaders here present, all the leaders and representatives of all the political parties here present, Honorable Joseph Chavula, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the North, the South Region, and all the regional members of the Tonse Alliance here present. Honorable Vuwa Kaunda, Member of Parliament for Nkhata Bay Central Constituency, and all the members of Parliament here present. Councillor Joseph Tula, Chairperson of the Nkhata Bay District Council, and all the councillors here present, all the officiating clergies and all religious leaders, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Your Excellency, as we begin our worship today, we would like to wish all Muslim communities in Malawi, as they praying for us, a time of prayer and reflection. Your Excellency, we are here today gathered in a solemn remembrance and deep reflection of Martyrs' Day, a day that holds profound significance in the heart of our nation. As we stand in the presence of esteemed our Republican President, Your Excellency, we are united by a shared reverence for those who have paid the ultimate sacrifice for the ideals we uphold dear: freedom, justice, and unwavering pursuit of our national identity. And the theme for today's worship is the Martyrs, a great model of patriotism. We honor not only the memory of those who have fallen, but also their unwavering commitment to the fight for the better Malawi. Their courage and selfless exemplified true patriotism, reminding us that the value we cherish and rooted in sacrifice and resilience. As we engage in prayer today, let us reflect on the lessons imparted by these martyrs. Their legacy calls upon us to embody a spirit of unity, to uphold our responsibilities as citizens, and to strive tirelessly for the progress and prosperity of our beloved nation. May this gathering inspire us to rekindle our commitment to the principle for which our martyrs fought, ensuring that their sacrifice were not in vain. Let us move forward together, guided by their example, as we continue the journey towards a Malawi that is just, equitable, and prosperous for all. Let us now, Your Excellency, we ask you and the congregation to stand for a call to worship to be led by our brother, the moderator of the Livingstonia Synod, Reverend Giles Kamisa. Your Excellency, sir. Your Excellency, shall we sit? At this point in time, I will invite the following for intercessory prayers. Number one, praising for the Lord for his goodness over the nation of Malawi and her leadership. by Reverend Dr. Monica Nyondo. Praying for patriotism by Reverend William Tembo. As I call, all of you can just come straight. Praying for the national leadership by Reverend Dr. Mahau Manda. Praying for the economic stability by Reverend Masona Kaluluma Tembo. And praying for the general election by Sheikh Muhammad Chindamba. May you all take your place, position. Shall we bow our heads in prayer? Our dear Heavenly Father, in the name of our Lord Jesus Christ, we bow before you with our hearts full of gratitude, thanking God for the peace Malawi continues to experience despite challenges. We acknowledge God's protection against conflicts, disasters, and instability, thanking God for sustaining the nation of Malawi. Thank God for the leaders as placed in positions of authority, including the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Chakwera, and the Cabinet, the Parliament, the Speaker of National Assembly, judiciary, and local leaders. We appreciate the wisdom, strength, and guidance he provides for them. We recognize progress in agriculture, infrastructure, education, health, and economic growth. We appreciate God's provision of resources and opportunities for Malawi's development. Thank God for the freedom of worship and the role of the church in shaping society. Acknowledging God's through pastors, evangelists, and church leaders in guiding the nation spiritually. We appreciate in this nation the spirit of unity, hard work, resilience among Malawians. We are thanking God for the culture of kindness, hospitality, and generosity within the nation. Thanking God for the land, water, minerals, and all natural resources Malawi is blessed with. We appreciate God's provision of favorable climate, fertile soil, economic opportunities. We acknowledge God's protection from extreme disasters, epidemics, and crises. For this, we are thankful, oh God. We are thanking God for the hope and the plans the president and leadership of Malawi are booking in place in future, even as 2063 is concerned. This we pray in the matchless name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. We continue to pray. Heavenly Father, we gather in your presence to honor and celebrate the spirit of patriotism that resides within our hearts, in the hearts of the people of Malawi under the servant leadership of His Excellency the President, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. We thank you for the rich heritage and the beautiful land that you have blessed us with. Today we seek to reflect on the great models of patriotism that inspire us to love our nation deeply and to serve it faithfully. Lord, we remember the leaders and heroes of our past who have shown unwavering dedication to the ideals of freedom, justice, unity. May their courage and commitment to the welfare of our nation, Malawi, inspire us to follow in their footsteps. Help us, Lord, to embody the values they upheld: integrity, selfishness, and a deep love for our fellow citizens. Lord, we face challenges today. Remind us that true patriotism is not just in word, but in action. Teach us to serve our communities with kindness, to uplift those in need, and to work tirelessly for the common good. May we strive to be models of integrity, Compassion, reflecting on the love that we have for our nation, Malawi. Lord, instill in us a sense of responsibility to protect and nurture our land and celebrate our culture and to promote peace and understanding among all Malawians. May we work together, regardless of our differences, to build a brighter future for the generations to come. We pray for the youth of our nation that they may be inspired by the great models of patriotism before them. May they rise up as leaders, innovators, advocates for positive change, carrying forward the legacy of the love for our nation, Malawi. So we have prayed all this through the name of our Lord Jesus Christ, and we agree together to say Amen. I've been asked to pray in Chitonga. Tipemphere. Chiuta mweneko wakekosi kamoyo ndikambura umoyo imwe mwazomerezga ndipo mukuzomerezga Chiuta kuti vana vinu vafuyishe ruichi Chiuta kuti isi sono we should cherish the peace yenu yote nayo ta vana vinu zomerezgani potavungana pazuva rikuru ngendi iri Chiuta mwe kuti panyengo iyi tivikizga urongozgi wokwendeseka cheru ishi nang'ana ndi majaji, nang'ana ndi iwu mafumu, vapapi wose ava titivavikizga mmanja gino kuti ambuya vyose viyendi munthu wa inu muzomerezge na Chiuta ngepo imwe mwakambiya mu Roma chapter 13 kuti varombiyeni varongozgi. We acknowledge that, Chiuta, tavana vino ndicho chifukwa chake sono tirombe presidenti ndi iwo vakurongozga nawo varongozge charu ichi ambuya kuti ambuya pakuyiwija vangatondeka kwenu vapasikeni vinjeru kuti varongozge with integrity, varongozge with justice, varongozge with compassion kuti charu ichi ambuya chikave muchimango avikiriyeni kuma unonono go vakumana nawo kamukati charu ichi zomerezgani posono Chiuta tirombe majaji ambuya woyu vateruzga milando vayeruzgi milandu ambuya kwambura kulonderevu mbundi vayeruzgi mwakwenere vayeruzgi with righteousness. Zomerezgani chenichi kuti chimango chikavepo. Tirombe ambuya ma members of parliament wo isi tikuvasankha kuti varuti kumaruka ambuya kuti iwo vakapangi marangu ngavi marangu ngo ngakwene kuti ngapereki mukati mucharo ichi kuti muvi peace kweni so muvi prosperity muzina ni ndopa zako imu Yesu Kristu. Zomerezgana ambuya mafumo ndi vapapi wose kovala ambuya kuti muomaro wakupasika iwo they are doing a vital role mumuza ambuya kulela vanthu kuona vanthu kwambula imwe Chiuta mafumu ava vambapapi ava vangendeseka mambacha a mizi yawo vangendeseka mambacha a mabanja tumbikani iwo ndikuwapasika vinjero ambuya amwe Chiuta wamtatakuya muzomerezi chimango chivi mukati mucharu ichi mwaku imu Yesu Kristu, ameni. Tipemphere. Ambuye Mulungu wathu, inu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi, mfumu yakumwamba ndi dziko lapansi, ngati dziko tili kusonkhana pano ana wanu pamodzi ndi mtsogoleri wathu, mtumiki wanu Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, kukumbukira iwo amene anachita ntchito yayikulu nakhala nacho cholakalaka kale lomwe cha ufulu ndi mawu anu Ambuye, Salimo 37 ndime 4, kuti tidzikondweretsenso pamaso panu ndipo mudzapatsa ife chokhumba mtima wathu. Posonkhanira pano Ambuye ngati dziko motsogozedwa ndi mtsogoleri, tili nazonso zolakalaka ngakhale kukwera kwa chuma ndi kukhazikika kwake. Ndipo izi Ambuye tilingirira magawo aja aulimi, zokopa alendo, ngakhalenso za migodi. Koma mawu anatero monga tiwerenga Salimo 127 ndime yoyamba. Mukapanda kumanga nyumba, inu woyimanga amagwira ntchito chabe. Mukapanda kusunga mudzi, mlonda achezera chabe. Chifukwa chake tifuna kudza kwa inu ndi kudzipereka kwa inu, ndi kuti tiyende mu dalitso lanu ndi chitsogozo chanu, popeza kwalembedwa, Salimo 65 ndi 9 10: "Inu Mulungu ndinu amene mugwetsa mvula, mukhathamiritsa nthaka, mumeretsa ndipo mupereka chakudya kwa anthu anu." Chifukwa chake tikufunani pamene tilingirira zakukweza ulimi. Ndinu Mulungu amene mwalankhulanso, Salimo 50 ndi 10, kuti muli nazo nyama zosiyanasiyana, ngakhale ng'ombe pa mapiri 1,000. Chifukwa chake chilichonse chimene chikhoza kuchititsa chidwi, chikopa anthu, mwini wake ndinu. Taonani, mwalankhulanso Ambuye pamene tilingirira za migodi, Hagai 2:8, mwanena inu: "Siliva ndi wanu, golidenso ndi wanu," ati Ambuye. Tivomerezana nanu, ndipo zotere muzipereke. Mutipatse nzeru kuti tikhoze kuchita nazo bwino lomwe, ndipo titukuka ndi kukhazikika mchuma chotero. Koma Ambuye Mulungu wathu, tikupemphani monga mwa mawu anu, Miyambo 4:23, kwalembedwa: "Koposa zonse tchinjiriza mtima wako." Mutatipatsa zonsezi Ambuye, ngati sititchinjiriza mtima wathu ku zovuta zakatangale, nkhanza, nkhwidzi, kusakondana, zidzakhala chabe. Mutikometsere mtima Ambuye, kuti ngati Amalawi tikondane wina ndi mnzake, popeza tili kuona Ambuye, pamene tikondana tidzaona kufunikira kwa munthu kulekana ndi kupeza phindu limene ngakhale inu simulivomereza, mwakukweza mitengo ya zinthu mosaloleka ndi mopwetekana. Ambuye, monga Amalawi tokhatokha, mutipatse mtima wokondana wina ndi mnzake. Chifukwa chake lilemekezeke dzina lanu, Tate, Mwana, Mzimu Woyera, popeza tili kupempha izi mu dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Mudzina la Mulungu mwini chifundo, mwini chisoni chosatha. الحمد لله رب العالمين. Mukayamikidwe inu Allah سبحانه وتعالى, amene muli mbuye wa cholengedwa chilichonse. الرحمن, Mulungu ndinu amene mumapereka mtendere kwa cholengedwa chilichonse pano pa dziko lapansi. Tikupempha Allah mtendere pa dziko lapansi pamene tikupita ku chisankho chimene tikufuna mtendere wanu utsike pano pa dziko lapansi, يا رب العالمين. O Allah, mtendere umenewu tikupempha kwa munthu aliyense amene mudamulenga mukufuna kwanu ndipo munakhazikisa pa dziko lapansi pano. Simunatikhazikise Allah kuti ife tikhale osokoneza, koma tikhale amtendere, kuti inuyonso mukatilowese kumtendere. Ndipo tikupempha mzimu wa mtendere umene mumapereka kwa munthu aliyense. Tatipaseni mtendere kuti chisankho cha chaka chino chikhale cha mtendere. الرحيم, ndinu Ambuye Mulungu mukatipasaso mtendere siku lomaliza. مالك يوم الدين, Ambuye Mulungu ndi amene mukakhale mfumu ya tsiku la chiweruzo. إياك نعبد وإياك نستعين, Ambuye Mulungu, kwa inuyo ndi kumene timapempheza, komanso kwa inuyo ndi kumene timapempha chithandizo. Ndipo malo ano Ambuye, ndikupempha chithandizo kuchokera ku dziko lonse la Malawi. Tithandizireni dziko lino la Malawi kukhala ndi atsogoleri oyanjana, atsogoleri ofuna mtendere, atsogoleri wokondana, atsogoleri oyankhula mawu amene abwino. Muku inu Mulungu munatiphunzitsa. Munatiuza kuti tiziyankhulana zabwino zokhazokha, koma tisayankhulane zoyipa. Allah, asutseni anthu amene akumayankhulana zoyipa, chifukwa muzoyipamo mumabuka chisokonezo chimene sichizakukomerani inuyo Allah subhanahu wa taala, chifukwa inuyo Ambuye Mulungu ndinu wamtendere, ndipo mtendere umenewu mungaukhazikisa mkamwa mwa munthu aliyense mmalankhulidwe. Pamene tikupita ku kampeni imene akufuna anthu azakhale osogoleri a ziko, kuyambira ma MP, makhansala komanso a president, akayankhula zinthu za mtendere, ziko lino lizamangika. Ya rabbil alamin, o Allah, pa nthawi zonse mumatipasa mtendere, ndipo tikakupemphani mumatimva. Tipemphereni, timvereni Ambuye Mulungu mapemphero athu a siku la lero lino. Tikufuna mtendere ku Malawi kuti chisankho chimene chikubwera chizayende mwamtendere. Zonsezi tikupempha kuchokera kwa aneneri anu amene munatumiza pano pa dziko lapansi, ngati Abrahamu, ngati Mose, komanso Yesu, komanso Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Amin. Your Excellency, allow me to thank them all for this section of intercessory prayers. Nchochokera kwa Chauta amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Sadzalola phazi lako kuti literereke. Iye amene amakusunga sadzawodzera. Zoonadi, amene amasunga Israeli ndithu sadzawodzera kapena kugona. Chauta ndiye amene amakusunga. Chauta ndiye mtetezi wako, ali kudzanja lako lamanja. Dzuwa silidzakupweteka masana, mwezi sudzakuvuta usiku. Chauta adzakuteteza ku zoyipa zonse, adzasamala moyo wako. Chauta adzakusunga kulikonse kumene udzapita, kuyambira tsopano mpaka muyaya. Amen. Tipemphere mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye, lankhulani, chifukwa ife anthu anu tikumvera inu. Amen. Your Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, Your Excellency Madame Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, all protocols as earlier observed. Your Excellency, sir, I will offer an apology for two reasons. Anyamata anuwa otsogoleredwa ndi Abusa Kamwendo anatiuza bwinobwino ndithu kuti tisunge nthawi chifukwa zochitika ndi zambiri. Choyambirira, iwowo anditenga ine ku masitandi nkundiveka jeze namba 9, ndiye ndapezeka m'bwalomu 11 years after retirement. Ndiye mukaona ndikuphonyaphonya mu 18 yard box, mudziwe kuti these are tired legs. Chachiwiri, mukusunga nthawi komweko, akakutenga iwe munthu woti umakhala pa khonde nasinza kudikira kuti kugwanji, tsiku limene akupatseka mwayi kuti ulankhule pa gulu la anthu, umafuna kulankhula wosalekeza. Ndiye mundikhululukire ngati nditero. Komanso ine ndakhala olimbikitsika chifukwa zimene ndilankhulezi nzachipembedzo, ndiye ndimazindikira kuti inu olemekezeka President, pa chipembedzo simfulumira, inu mumadekha ndithu. Ndiye ngati nchedwepo, inu mumakonda kumva mawu a Mulungu. Mu kulankhula kwanga ndili ndi magawo awiri, koma ndamvetsedwa ndi anamfedwa kuti chenjeza tonse kuti msonkhano uno si wandale iyayi. Ndiye ndine womvera, komabe ndinene izi kuti zochitika za lero izi zikuchokera mundale, koma kusiyana kwake nkokuti si ndale zachipani zimene tiopa ife iyayi. Izi zinali ndale za Malawi wonse zosatigawanitsa, zinali ndale zomenyana ndi atsamunda kuti tikhale aufulu. Ndiye si ndale zoopsa iyayi. Ndiye mundilole ndiyike nkhani yanga mchimake, in the context. Chimake chake nchonena kuti Malawi woyambirira kuti akhudzidwe ndi kumenyera ufuluku kwa Malawi anali Elliot Kamwana Chirwa, 1908, wochokera mboma lino la Nkhata Bay ku Chinthecheko. Atatsutsana ndi atsamunda, anammanga koma kukamuyika ku ndende ya ku Seychelles, chilumba chimene chili nyanja ya mchere kudutsa ku Madagascar kutsogoloko. Anamuopa ndithu kuti uyu akatakhala pafupi ndi anzake awononga maganizo a Malawi. Koma chifukwa chakuti he acted alone, anachita zimene amachitazo payekha payekha, atamutenga nakamtsekera kumeneko, zinathera pompo. Malawi wachiwiri kumenyana ndi atsamunda ngodziwika kwambiri mdziko lino la Malawi, John Chilembwe, 1915. John Chilembwe anachita ntchito yayikulu nkusonkhanitsa anthu, koma anali anthu ochepa, mwina ochokera mChiradzulu kapena ndi maboma ena ozungulira Chiradzulu. Ndiye atsamunda aja atamenyana nayo, anamugonjetsa namupha. It was a localized rebellion, nde zinatha. Koma Mmalawi wachitatu atabwera Kamuzu 6 July 1958, atabwera Kamuzu anazindikira kuti amafunika kuti ameme Amalawi, kuti nkhondo iyi ndi ya Amalawi. Nde Kamuzu kuchokera pamene anabwerera pa 6 July anayenda dziko lonseli, kuchoka ku Nsanje mpaka ku Chitipa, kuchoka ku Likoma mpaka ku Mchinji. Atamema Malawi choncho, nde atsamunda aja anaona kuti izi sono zafika poopsa. Nchifukwa chake chipolowe chija chinachitika pa 3 March 1959, namanga atsogoleri a Nyasaland African Congress. Ndiye m'maboma osiyanasiyana muli zipolowe, ku Thyolo, ku Mulanje, m'Blantyre, ku Rumphi, ku Karonga, kuno ku Nkhata. Koma kuno ku Nkhata nkomwe anafa anthu ochulukirapo. Koma chifukwa choti chinali chipolowe chokhudza Amalawi onse, zimenezi zinagwira nthenje. Nchifukwa chake ataphedwa Amalawi aja, sikunakhale mtendere iyayi. Anamangidwa Kamuzu ndi atsogoleri athu kupita nawo ku ndende zosiyanasiyana m'Malawi muno, koma wena kupita nawo kutali ku Gwelo, kumalondera mdziko la Zimbabwe. Ndiyeno kumbuyo kuno sikunali zabwino ndithu. Anthu aja anapitirira kusonyeza kuti ali pa mkwiyo wosaneneka, ndipo boma la Samunda litazindikira sanamsunge Kamuzu ndi anzake aja kwa nthawi yayitali. Pa 1 April 1960 nammasula Kamuzu. Atammasula Kamuzu, ndiye panali kukambirana, titani sono poti zinthu sizikuyenda? Ndiye pamenepo panabwera kuti apite kukakambirana ku Lancaster House. Ndiye atapita ku Lancaster House 1961, gulu limene linapitako andale komanso ni mafumu, mafumu osiyanasiyana, amfumu akabunduli akuno kwathu anali mkati momwemo ndi mafumu anzawo. Ndiyeno anthu aja atabwerako kumene kuja, ndiye panali kukambirana za malamulo oti dziko lino lingakhale bwanji pa mtendere. Sipanatenge nthawi, 1963 Kamuzu anapatsidwa udindo woti akhale prime minister. 1964 dziko lino nalandira ufulu pa 6 July. Ndanena izi chifukwa achinyamata ambiri sazindikira kumene tachokera, amangozitenga ngati nthabwala chabe. Nchifukwa chake boma la Kamuzu amakhwimitsa kwambiri siku la 3 March iyi. Inde, zina zinapitirira zanyakula zija, koma amafuna kuti anthu alilemekeze dziko ili chifukwa cha zowawa zimene Amalawi anadutsamo kuti tilandire ufulu. Lero anthu amachiona ngati chopepuka. Si chopepuka iyayi, tachoka kutali komanso kowawa. Ndiyeno chifukwa chotero chikutisonyezanso kuti pamene Eliot Kamwana anagwira ntchito payekha sizinaphule kanthu, pamene Chilembwe anagwira ntchito ndi anthu angapo sizinaphulenso kanthu, koma nthawi ya Kamuzuyo atamema Amalawi zinasonyeza kuti mumodzi muli mphamvu. Nde tisunge chimenechi ife Amalawi, kuti pamene tichita zochita zathu zonse tikachitira pamodzi, ngakhale mavuto onse osiyanasiyana amene atikhudza, mumodzi muli mphamvu. Payekha munthu sangaphulepo kanthu, kapena anthu pang'onong'ono sangaphule kanthu, koma pa ife tonse Amalawi, ndale zathu zikhale ndale zokhudza Mmalawi yonse, tiphule dziko ili pa mavuto amene tilipo. Kotero ndikupitirira ndi kulankhula za mutu umene tapatsidwa. Tapatsidwa mutu, mchingerezi akuti "The Martyrs, a Great Model of Patriotism", muchichewa amalitiri, chisanzo chabwino chokonda dziko lathu. Ndiwonjezere, sanalembe paja mchitonga poti tili kuno kuchitonga. Vanthuwo akujipata kupereka maumoyo gawo kufuya charu chino nchilongolero cha mampha chakwanja cha ruchidwi cha Malawi. Ndi mutu umenewu ndi udule patatu. Amalitiri, amalitiri ndi anthu otani? Kwakukulu amalitiri zikuchokera ku chipembedzo, chifukwa ndi kumene kunali amalitiri ochulukapo. Amalitiri ndi anthu amene amadzipereka nakhulupirira chimene akhulupirira, ngakhale imfa ibwere, ngakhale mazunzo abwere, amakhulupirira chimene akhulupirira, ndipo ngati afa afera pa chikhulupiriro chawocho nachiteteza chikhulupiriro chawo. Ndi amalitiro. Sono pamene tinena za amalitiro a dziko lino, anakhulupirira kuti zimene amachita zija Ziphula kanthu, dziko lathu lino tsiku lina lidzakhala pa mtendere. Chikhulupiriro chimenechi ndiye chinalola kuti iwowo, ngakhale Buloko anapereka ma warning, "Chokaniponi apo, mufa," sanamvere. "Chokaniponi apo, mufa," sanamvere. Akutero akuona mfuti, asilikali amfuti akhala kutsogolo kwawo. Kachitatu pamene Buloko amakweza dzanja, ananena kuti, "Omberani," ndipo anaombera. Sanafe imfa ya ngozi ayi, anamfa imfa yozindikira kuti zimene tichita pano zititengera imfa. So mmalitiri amachita chinthu muchikhulupiriro kuti zivute zitani, ndichita chimene ndikhulupirira kuti nchabwino, osati kuti ine ndidyerera, koma abwera kumbuyo kwangako adzadyerera. Nde amalitiri tikukumbukira pano. Ponena kuti amalitiri ndi chisanzo, chisanzo ndi chinthu chimene chili chabwino, chimene anthu amaonerapo. Tikati chisanzo chabwino, timanena kuti kapena ndi munthu kapena chinthu chimene chikuchitika, anthu atengerepo phunziro la chimene chikuchitikapo kuti zikhale m'moyo mwawo, azisungirire. Ndiye tikati amalitiri anali chisanzo chabwino, tiyeni ndikutengereni ku chisanzo ichi. Ndinapita ku ukwati wina, nde monga mudziwira pa maukwati akuti banja la chisanzo. Nde anatenga bambo wina ndi mkazi wake nkubwera ngati banja la chisanzo. Akulowa, nde anthu kumbuyoko amang'ung'uza, "Iyi, abambo amene anene kuti banja la chisanzo akwatira akazi angati? Akazi ambirimbiri amene akwatira, ndi chisanzo chake nchiti?" Amadandaula anthu ena, ndikuti amatsutsana ndi banja la chisanzo lija. Ndi ine mkati mmene ndakhala kuti, "Ah, bwanji sanatenge ine 46 years kukhala ndi akazi anga? Chisanzo chabwino ndi ndani? Anthu ngati ifeyo." Koma anatenga uyu chifukwa amavina modabwitsa ndithu. Ndi mwina timatenga chisanzo anthu pa zifukwa zosayenera iyayi, koma tikuti akati banja la chisanzo, timayenera kuti titenge anthu oti tiphunzire kuti ndi zabwino zotani zimene zasunga m'banja lawo, inenso nditengerepo, osangoti basi akavine, ukwati wanga ukasangase anthu ambiri ayi. Ndiye chisanzo ndi chinthu chabwino choti anthu aonerepo ndipo atengepo phunziro labwino. Ndiye tikati malitiri anali chisanzo, chisanzo chake nchoti anthu Amalawi ife tiphunzirepo pa zimene anachitapo ndipo tizichita zimenezozo, kukonda dziko lathu. Inde, kulibenso dziko lina limene ife tidzalinyadira Malawi. Alipo anthu ena amati akapita ku South Africa ali, "Ah, sinibwereranso kumene kuja, dziko la umphawi." Aa, kwanu nkwanu. Akulu anatero, "Mthengo mudatani, mudala kwa njoka." Kwanu nkwanu, mako ni mako, ataonda mwendo koma ndi mako ndithu. Ndi Malawiyu ndi dziko limene ife tinabadwiramo, makolo athu anatisiyira dziko limeneli. Tilinyadire, tiliteteze, tilitukulire limodzi, tichite chotheka chonse kuti Malawiyu akhale dziko labwino, lonyaditsa, lokomera Malawi aliwonse. Ndiye tilikonde dziko limeneli, tisaliwononge iyayi, tisalidelere iyayi. Ndi dziko labwino. Olemba nyimbo ya fuko lathu anafotokoza za kukongola kwa Malawi, ubwino wa Malawi, ndipo mukunena kwake bambo Saukawo anali okhuzidwa ndithu kuti Malawi ngokongola, madambo, mapiri, nyanja, zonse zimene anena. Ngakhale inu anthu ake inu, chifukwa paja anena akuluakulu akuti dziko ndi tani? Dziko ndi anthu. Anthu abwino ngati inu Amalawi, anthu opanda ziwawa, anthu amtendere, anthu akuolimbikira, anthu akufuna kwabwino. So dziko ili tiyeni tilinyadire, tiyeni tiliteteze, tiyeni tichite nalo zonse zimene tingachite kuti likhale dziko labwino, kuti mibadwo ikubwera kumbuyo kwathuku adzalandire dziko lokomali, dziko lonyaditsali, dziko la mtendere. Tikuti Malawi, the warm heart of Africa. Ndi ponena za amalitiri Kuti ndi anthu amene anadzipereka kufera dziko lawo, chisanzo chabwino chokonda dziko lathu lokongola lofunikali. Sono amalitiri anafa. Kodi ndikunena kuti chisanzo chake ichi titengerepo choti ifenso tife kuti tikhale amalitiri otamandika? Ayi. Paulo polemba kwa Aroma akuti mudzipereke ngati nsembe ya moyo. Musafe iyayi, koma muli moyo mukhale nsembe, muchite zinthu zimene zosonyeza kuti mukomera ena. Nsembe ayidye, oyidya nsembeyo alandire nsembe. Koma inu odutsa mu moto, muli pa moto, mukumva zowawa, koma muli nsembe, nsembeyo ya moyo. Ndiye tiye tiganizire zoti sitifunanso kuti Mmalawi wina afe ayi. Anafa kokwanira amalitiri amene aja. Ifeyo tikhale amalitiri amoyo. Ndikupaseni chisanzo chimodzi chochokera ku mpingo. Ku mpingo tili ndi munthu wina mmodzi odziwika mbiri ya mpingo, Francis wa ku Assisi. Francis of Assisi anapeza munthu waumphawi, wovutika, atazizidwa kwambiri panjira pamene anampezapo. Ndipo iye zinamkhudza kwambiri: ndingachite chani kuti ndimthandize mnzangayo? Anavula chovala chake namveka munthu uja. Iye nakhala maliseche. Bola ineyo ndimve kuzizidwa, uyu apulumuke. Umalitiri si umenewo? Amalitiri oterowa titengeko phunziro lawo, kuti pamene ife tidzipereka kuti tilowe m'mazunzo koma ena apeze chisomo, apeze mwayi, apeze zabwino, ndiye umalitiri ufunikawo. Anthu amoyo koma ochita zinthu zothandiza anzawo, ngakhale zochita zawozo zikhale zopyola mu moto, mu mazunzo, m'mavuto, koma enawo alandire chisomo. Malitiri wina ndifuna ndinenepo, malemu bambo Robson Watayachanga Chirwa. Ndinamvapo za nkhani yawo yopatsa chidwi. Amalemu Robson Watayachanga Chirwa, Kamuzu atanena zoti tili pa mavuto a zachuma, ndiye takhazikisa austerity measures, tiyendera malamulo okhwima kuti tisamale chuma chathu. Nde mu nthawi imeneyoyo anatumidwa ndi angwazi kupita kunja. Ndi atapita kunja kuja, a Robson Chirwa ndi akunduna kwawo, akuluakulu akunduna kwawo, nagwira ntchito zawo. Monga mudziwira ino aboma, mukamapita kunja amakupatsani foreign travel allowance. Atapatsidwa ndalama zawozi, a Robson Chirwa anasunga ndalama zija. Inali entitlement yawo kuti ndalama zija nzawo, koma anasunga. Akubwerako anapitabe kunduna kwawo kuja, naayitana akuluakulu awo: "Ndinapita kunja, ndikubweza ndalama izi munandipatsa, zithandize Amalawi osati ine iyayi." Ah, inu sumalitiri umenewo? Anzathu aboma, kaya muli kuti, mungachite zimenezo? It was your entitlement, entitlement yawo ndithu a Robson Chirwawo. Koma akuti ndalamazi, angwazi akuti tili pa austerity budget, ndalamazi zithandize anthu Amalawi ovutika. Ndipo anafa ndi umphawi wawo. Kanyumba kawo kali kuchimaliro kuja, kali banda, timatili banda ife, kanyumba ndithu kongoti kodi anduna aja anagwira nthawi yayitali ndi Kamuzu anafera mnyumba imeneyi? Ndiye amalitiri tifuna amenewo. Mwana wanga amagwira ntchito ya bizinesi yake ku Blantyre yako, nde amaliza tizidebe nafunira anthu abwino, "Happy birthday, happy birthday." Anthu aziyamikirana, anthu aziyamikirana. Restaurant yake imatchedwa Max and Sherry. Ndiye anabwera ku nyumba tsiku lina pa 19 February, ati, "Abambo, tinayima kudedzako, timakapereka wheelbarrow." Ndi wheelbarrow? Zitanthauza chani? Akuti kuli bambo wina kumeneko, bambo Kalulu. Mwana wawo anadandaula pa peji yanga kunena kuti pamene mukuyamikira amene anakuchitirani zabwino, ine ndimafunisisa kuti nanenso nditayamikira abambo wanga anandithandiza ineyo kundiphunzitsa kumayendetsa wilibala, koma wilibala ya renti amachita renti 500 kwacha tsiku lililonse. Ndiye wilibalayo anawalanda chifukwa itaduka bizinesi sanakwanitse kulipira renti. Ndiyeno ine ndikufunitsitsa kuti nditagulira wilibala nkapasa ndikayamikire chifukwa anandiphunzitsa kuchokera mu wilibala limeneyo. I nkhani imeneyi inachita chidwi, inachititsa chidwi anthu ambiri, ndi anthu ambiri anayamba kusonkhana ndalama, kusonkhana ndalama kudutsa 5 million. Ndiye kuti tiye tikapereke wilibala kwa abambo ake a Ruth. Ndiye inali nkhani imachita trend, wilibala ya bambo wangu, wilibala ya bambo. Abambo Kalulu alipo. Ndiye kunali mwambo waukulu kumene kwa anthu anabwera kuchoka ku Lilongwe, kwa DC, anabwera kudedza kuja kukapereka wilibala. Mkulu wina mu Mzuzumu ali ndi workshop yake, amakhoma masofa, anapereka sofa yapamwamba kwambiri. Mayi wina ali ndi shop yake, amagulitsa zovala, kupereka zovala kwa bambo wa Kalulu ndi banja lawo. Anthu ena akufuna kwabwino anapereka zinthu zochuluka kuyamikira bambo Kaluluwa pa ntchito. Ndangoyidula nkhani iyi chifukwa chakuti anandipatsa nthawi atsogoleri wathu, koma ndi nkhani yochititsa chidwi. Munene kuti nkhani yoti itenge anthu kuti alipire ndalama, apeze, asonkhe ndalama 5 million, anthu anachita chidwi. Sono ndifuna ndinene kuti ife ampingo titengeko phunziro kwa Francis of Assisi. Pamene titumikira anthu mu mpingo, tisamayang'ane kuti monga tinenera ku mpingo, ambuye bishopu, ayambe kumbuyoko, ayambe kumbuyoko apereke. So tisinthe nyimbo imene, ayambe kutsogoloko. Chifukwa kumbuyo kumakhala anthu osawerengeka, kutsogolo ndiye kumakhala anthu ofunika kwambiri, ifeyo akuluakulu tonse. Sono tikamati ayambe kumbuyo, sikuti kwanu kokha, ambuya bishop, ngakhale ku CCAP ndi kumpingo yambiri zimayambira kumbuyo ndithu. Sono tikuti tisinthe ife ambuye. Anayamba Francis of Assisi kuvula zovala zake nkumveka. Titero ampingo amene amatipatsa chopereka chija, ife ampingo, ndi anthu omvetsa chisoni, anthu amphawi kwambiri. Koma sono tisinthe, ziyambire kutsogolo. Titenge chisanzo cha Francis of Assisi, ndiye utumiki wabwino wa Yesu umenewowo. Ife akuboma taona kale chisanzo cha Robinson Chirwa, eti? Ngakhale nzovuta, koma tiye titenge umalitiri wa Robinson Chirwa, titumikire Amalawi motero. Komanso ife anthu akumidzi, abambo Kalulu, chifukwa kumidziko kwadzadza abambo atambwali omangobereka vana koma osakhala nawo udindo olera. Anayimba mzathu malemu Lucius Banda, kubereka nkosavuta koma kutani? Kulera. Abambo ambiri akubereka ndithu, akubereka ana mnyumba mwawo, komanso akubereka kuzibwenzi uku ndi uku, osatopa kubereka, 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 koma kulera akusiyira azimayiwa wopanda chithandizo azimayi. Koma sono titenge chithandizo cha bambo Kalulu uyu, analera ana ake kupyolera mu wilibala. Tonse akumudzi tiyeni tilere ana, tichepetsako mavuto a m'Malawi muno. Abambo, tikamalera ana athu, titengere chisanzo cha mmalitiri bambo Kalulu. Ifeyo okhulupirira tinacho chisanzo. Chisanzo chathu makamaka ife Akhristu ndi Yesu. Yesu anatiphunzitsa mzambiri. Anati ku Yohani chapter 15 pa verse ya 13, akunena kuti amene apereka moyo wake Ndiye kuti ndi wokonda abwenzi. Inu ndi abwenzi anga. Ndiye Yesu akupereka moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. Kupereka moyo ndiye chitsanzo chabwino. Nchifukwa chake Yesu mwini wake anadzipereka kuti ife tiwomboledwe. Mtumiki Paulo ananenanso mofanana kwa Filipi chapter 2 verse 5 ndi verse 9, akuti tengeraniko chitsanzo cha Yesu, amene ngakhale anali ndi umulungu, koma anavula ulemerero wa umulunguwo, nakhala kapolo, natumikira anthu, koma kutumikira mpaka ku imfa yomwe yapamtanda. Imfa, osati imfa wamba, imfa yapamtanda. Ndi chitsanzo chathu. Ndiye pamene ndikumaliza ndi kunena kuti sono ife titani? Ifeyo titani? Ifeyo tiyeni tiyang'ane kwa Mulungu atipase nzeru, atipase luntha, atipase mphamvu. Chifukwa chake tawerenga mawu aja: "Ndikweza maso anga kumapiri, kochokera thandizo langa." Nkuti thandizo langa lidzera kwa Mulungu olenga kumwamba ndi pansi. Malawi ayang'ane kwa Mulungu kuti atikonze ifeyo, nafenso tikhale amalitiri amoyo, koma ofuna kuchita zabwino, kuti dziko lathu ili limene tilikonda likhale malo abwino. Ndipo pakuteropo Yesu anapitirira kutiphunzitsa. Mateyu 7 verse 12 akuti, "Zimene ukonda iwe kuti anzako akuchitire, uyambe iwe kuchitira ndani? Anzako." Usayembekeze kuti andichitira chani. Aboma la ku America nawonso, president wawo wina akuti Kennedy analankhulapo: "Iwe usayembekeze kuti boma lindichitira chani, koma uziti ineyo ndichitira chani dziko langa." Mfundo yayikulu kwambiri. Tiyena Malawi tiphunzire kuyang'ana kwa Mulungu kuti thandizo lathu likhale limeneli. Pamene tikutero, tigwirizane. Reverend Chimwemwe Mhango anali ndi adapted song ya Vimbuza: "Tite mwanenge dada, tite mwanenge mama, tite mwanenge tili pamoza pera. Tite mwanenge dada, tite mwanenge mama, tite mwanenge kumpoto na kumwera, tite mwanenge na vapakati." Mukuidziwa bwino nyimbo imeneyi. Tiyimbe nyimbo imeneyi, Amalawi, mu mtima mwathu. Tikondane ndipo tikhale amalitiri odzipereka kuti titukule dziko lathu ili. Ndimalize ndi aka: pamene muchoka kuno, akuluakulu aboma inu, mudzibwerera ku Lilongwe, muzidutsa mnjiramo. Mnjira mmene mudutsamo muzipeza azimayi okalamba aumphawi ndithu akugulitsa timalonda tawo, akugulitsa kuti akagule chakudya chathu cha lero, akalere ana, chifukwa ndi ana amasiye. Nde inu mwalandira ma allowance anu amene munabwerera kudzatenga kuno, nkufika pamene paja nkuyamba kunenerera, kunenerera. Mpakana amayi aja akugulitseni at quarter of the price. Mwatsitsa mtengo umene anakupatsani uja kufika quarter, one quarter. Ayi, si mtima umenewu wovula chovala chako nampatsa wozizidwa uja kuti yezi mthandize, ayi. Chifukwa inu nomwe inu mukakalowa mu Shoprite, mukakalowa mu Game, kaya mukakalowa mu Food Lovers, mumatolatola kudzaza chi trolley. Simunenerera kwa till operator uja kunena kuti anchotsereko, nchotsereko. Ndengati simunenera kwa till operator uja, bwanji mukanenere kwa nkhalamba, mayi angokhala, akhala tsiku lonse kugulitsa, pa kutha kwa tsiku mwina zimene apezepo 5 kwacha basi yokha, ndiye mumachondekera kwa manager kuti akutsitsireni mtengo. Aya, Malawi. Koma ndichimene ndikuti mukamachoka pano, mukakapeza mayi otero, akati ichi nigulisa 5 kwacha, inu mukaonjezere 5 kwacha ino. Oh, chabwino amayi, ine ndikupasani 5 kwacha yapamwamba, ndigula pa 10 kwacha. Ndiye tikonza Malawi tikamaganizira anthu amphawi. Mavuto amene tili nawo m'Malawi ndi mavuto onena kuti anthu amene muli pamwambako, amene muli pamwambako, simuganizira ngati kuti musiku kuli anthu amphawi amene amagona kopanda kudya. Inde, tili pa mavuto ankhaninkhani m'Malawi wathu, koma titayang'ana inu yakumwamba nanunso kuti muli wodzipereka kuti muchite suffer ndi amene ali pansi, tidzakukhululukirani. Koma poti timaona lifestyle yanu imakhala lifestyle yakuti ngati mukhala ku England koma muli m'Malawi momuno, chonde dzitsitseni, mukweze Amalawi amene anakupatsani kuti mukhale a PS, mukweze Amalawi amene anakupatsani kuti mukhale anduna. Mukatero, amene aja adzakupemphererani kuti zanu zikuyendereni. Ambuye akudalitseni. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.